Сергей Меняйло сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы йӕ граждайнаг хӕс ӕххӕст кӕнгӕйӕ цы ӕфсӕддонтӕ фӕмард сты, уыдоны бинонтӕн радта сӕ хӕрзиуджытӕ. Ӕфсӕддонты бинонтӕн тӕфӕрфӕс ракодта, загъта сын бузныг, ахӕм хъӕбултӕ кӕй схъомыл кодтой, уый тыххӕй. Регионы разамонӕг фӕнысан кодта, цы лӕгдзинад равдыстой, уый рох кӕй никуы уыдзӕн. Бафтыдта, республикӕйы разамынд дарддӕр дӕр хъӕугӕ ӕххуыс кӕндзӕн ӕфсӕддонты бинонтӕн. Уӕрӕсейы президенты указмӕ гӕсгӕ ӕхсар ӕмӕ лӕгдзинады тыххӕй йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхгонд ӕрцыдысты дӕлбулкъон Валентин Данилов, сержант Хуыгаты Артур, сержант Ширвани Джантемиров, хистӕр лейтенант Фӕрниаты Олег, лейтенант Хъӕцмӕзты Эдуард, прапорщик Арапты Юрий, рӕнхъон Калаты Валерий, рӕнхъон Хъантемыраты Зауыр, рӕнхъон Андрей Мацкевич, рӕнхъон Дрес Очеретлов.